Minu nimi on Allar Veelma ja tänane videotund on siis pühendatud statistika elementide käsitlemisele ning vaatame lõpuks ka siis mõningad küsimusi siis tõenäosusteooriast, mida siis põhikoolis käsitletakse. Alustame statistikaga. Kõigepealt siis küsimus, et mis on statistika ja mida see matemaatika valdkond siis uurib. Võiks öelda nii, et statistika tegeleb andmete kogumise ja saadud andmete töötlemisega ning kui andmed on kogutud, nad on töödeldud, siis saab neid andmeid analüüsida ja nende andmete põhjal saab teha ka siis teatavad järeldusi. Ja vaatame nüüd mõningaid näiteid. Kõigepealt näete, meil on üks lause. See lause on pärit Oskar Lutsu Kevadest, see on selle raamatu esimene lause. Ja kui me nüüd teeme siin niivisi, et loeme kokku, kui mitu korda mingi täht selles lauses esineb, siis me saame teha selle esimese lause kohta teatavaid järeldusi. Nii et näete, olge nüüd head ja loendage ära, mitu A tähte te siit leiate. Paneme siis ja praegu kirja, et täht A ja me ei tee vahet suurele väikesel aal, nii et hakkame algused pihta, näete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Sain 8 korda A tähte, nii et näete 8 korda, paneme see kirja. Nüüd võiks võtta siis, et mitu korda esineb siis B täht ja hakkame jälle algusest otsast pihta. Kui Arno isaga koolimajja jõudis, olid tunnid juba, näete, üks kord B täht on, nii et üks kord. Mitu täht, või mitu korda on siis Õ täht, kui Arno isaga koolimajja jõudis, näete, Õ täht on ka üks kord. Ja kui me võtame veel, näiteks võtame siit tähe Y, siis Oskar Luts nii moodne kirjanik ei olnud, et oleks siin Y-eid kasutanud kohe siis raamatu esimeses lauses. Nii et näete, Y-eid me kahjuks siit ei leia ja tuleb siis 0 korda. Kui me nüüd teeme siis niivisi, et võtame mingi tekstilõigu, mitte ühe lause, aga rohkem, näiteks võtame siis pool lehekülge või kaks või kolm lehekülge, sest sel juhul me saame siis iga tähe esinemise sageduse, see on siis näete praegusel juhul öeldakse, et absoluutne sagedus, ehk siis kordade arv. Ja kui see meil on tehtud, siis me saame välja arvutada ka suhtelise sageduse, mis näitab siis seda, et mitu protsenti siis kõikidest tähtedest näiteks on siis A selles tekstis. Oletame, et kusagil 600 tähest näiteks on 100 korda A, siis järelikult suhteline sagedus tuleb siis, nii et näete 600 tähte ja sellest on 100 korda A, siis järelikult suhteline sagedus on siis 106 sajandikku ehk 1/6. Nii et see oli meil esimene näide. Aga võib-olla meie jaoks natuke eluvõõras, sest sellist statistikat ja sellist andmete kogumist me tavaliselt ei tee. Sellega tegelevad siis keeleteadlased ja jätame selle ülesande siis hetkel neile. Läheme natukene elulisema näite juurde. Keegi Mari või Meri, ma ei tea, kuidas tema nime nüüd hääldatakse siin täpselt. Tema hinded on sellised. Nii et selle ülesande olete te kõik ise kokku puutunud. Teie hinded on loomulikult, ma arvan, et natukene paremad. Aga selle Meri hinded on siis täpselt nii, nagu nad on. Nüüd teeme siis esimese asja. Näete, meil on siin hinded reas, aga nad on läbi segi ja meil on jube raske siin nüüd orienteeruda. Esimese asjana me teeme sellise liigutuse, et paneme need hinded kasvas järjekorda. Ja vaat selle kohta öeldakse siis, et me moodustame variatsioonirea. Nii et näete, variatsioonirida. Variatsioonirea võib moodustada kahte pidi, panna siis suurused kas kasvavalt või kahanevalt. Ja kuna meil on hetkel
hindeid vähe, siis me saame kiiresti hakkama. Ühtesid on selles loendis, näete, kaks tükki, nii et üks ja üks. Hinne kaks on Meri lemmikinne, näete, tema esineb siin 1, 2, 3, 4, 5, 6 korda, nii et kirjutame siis 6 kahte. Neli on meil juba olemas, viies ja kuues juurde. Kolmedega saame kiiremini hakkama, neid on tal vähem. 1, 2, nii et kolmesid on kaks tükki ainult. Vaatame, kuidas Meril hinne neli. Hinne neli on ka kaks korda. Ma ketsin küll valesti, jah. Nii et näete, neli on tal siis kaks korda. Ja hinne viis on tal isegi kolm korda, nii et näete, ega ta nüüd päris rumal ka ei ole. Nüüd oleme saanud variatsiooni rea. Nüüd siis loeme kokku, kui palju meil siis hindeid on, nii et näete 2, 4, 6, 8, 10, 12, meil on 15 hinnet. Ja selle kohta öeldakse ka, et see on siis valimi maht, kas valimis on meil siis 15 hinnet. Ning mida me siis 9. klassis peame teadma? Kõigepealt loomulikult esimene asi, me peame suutma välja arvutada siis hinnete keskmist väärtust, ehk keskväärtust, mille kohta me ütleme siin, et tegemist on tegelikult siis aritmeetilise keskmisega. Ja seda me täistame niimoodi, et kirjutame siis H tähe ja teeme tal siia kriipsu peale, kuidas me selle kätte saame. Saame niiviisi, et me liidame lihtsalt kõik hinded kokku. Nii et näete, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Siit tuleb nüüd 6 juurde 20, 28 ja 15, 43. Nii et 43 on hinnete summa ja see tuleb jagada siis hinnete arvuga, ehk 15. Ja võtame siin kümnendiku täpsusega. Ning tulemuseks saame siis, kui me siin ära jagame, näete, et kolme veel kokku ei tule. Nii et kümnendiku täpsusega tuleb siis keskmine hindeks 2,9. Nii et üks suurus, mida me peame oskama alati arvutada, on siis keskmine, aritmeetiline keskmine. Nüüd teine suurus, mida meil samuti läheb päris tihti vaja, mille kohta öeldakse siis mood. Ehk see, mida on kõige rohkem. Ja kui me hakkame seda variatsioonirida siin vaatama, siis me märkame kindlasti, et hinnetest näete, kahe rida on meil kõige pikem. Neid hinded on ju kogunisti kuus tükki. Ja moodi tähiseks on siis suur M, alla kirjutame O. Ja kuna moodiks on meil, näete, kaks, siis me kirjutamegi, et Meri hinnete mood on kaks. Sõna mood kasutatakse loomulikult ka tavaelus, näiteks kui hakkavad äkki daamid kõik andma rohelisi kübaraid, eks ole, et see paistab tänavas pildis välja, siis öeldaksegi, et kübara mood, moodiks on siis roheline, et roheline moes. Ja see mood võib siis loomulikult aja jooksul muutuda, Meri hinnetega me ei tea, mis temaga tulevikus saab. Igal juhul tema hinnete mood on hetkel kaks. Ja nüüd näete, kuna meil on 15 hinnet, siis me mõnikord sellise statistilise rea, variatsiooni rea puhul leiame ka mediaani. Mediaan on siis selline väärtus, millest vasakule poole ja paremale poole jääb siin täpselt ühe palju. Ja hakkame vaatama. Kuna meil on 15 arvu reas, siis mitmendal kohal selles reas paikneb nii-öelda keskmine liige. Keskmine liige on ilmselt 8. kohal, nii et vaatame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Ja näete, praegu siin juhul teen ta siia väikese ristküliku ümber. Vasakule poole jääb 7 ja paremale poole jääb ka 7 arvu. Nii et mediaaniks on siis selle variatsiooni reakorral arv 2. Mediaanist räägitakse ka näiteks palga puhul, inimeste palk
on siis kaks erinevat arvu, mida kasutatakse palga puhul, on siis aritmeetiline keskmine ja on ka mediaanpalk. Aritmeetiline keskmine on tavaliselt kõrgem ja mediaanpalk on siis väiksem. Miks see nii on? Küsige seda oma ühiskonnaõpetuse õpetaja käest. Seda teemat me täna siin lahkama ei hakka. Nii et me oleme saanud, näete siis, mõned sellised suurused. Esiteks siis keskmise hinde, siis hinnete moodi, ehk kõige sagedamini esineva hinde ning hinnete mediaani. See on siis see hinne, milles siis näete siin variatsioonireas vasakule ja paremale jääb täpselt ühe palju. Võib ju küsida, et mis siis saab, kui näiteks oleks olnud meril kahtesid ja kolmesid täpselt ühe palju, mõlemaid kuus. Sel juhul öeldakse, et selles variatsioonireas on kaks moodi. Mood on kaks ja mood on kolm. Üle kahe moodi üldselt ei vaadelda. Mediaaniga võib tekida ka üks küsimus. Et kuidas leida mediaani sel juhul, kui variatsioonireas ei ole mitte paaritu arv liikmeid, nagu meil on hetkel 15 ja meil on keskmist liiget varu lihtne leida, vaid hoopis, et meil on siin reas paaris arv liikmeid. Siis tehakse niiviisi, et siis võetakse nii-öelda kaks keskmist. Kaks keskmist arvu, need liidetakse omavahel siis kokku ja tulemus jagatakse kahega. See on siis mediaani leidmise üks võimalus. On ka olemas teine võimalus, aga sellest räägitakse jälle siis keskkoolis. Et me peame siis teadma, kui on paaritu arv liikmeid, siis me leiame lihtsalt keskmise liikme ja kui on paaris arv liikmeid, siis me võtame kaks keskmist arvu, liidame kokku, jagame kahega. Igasuguse andmetöötluse puhul alati me peame aru saama sellest, et milleks me nüüd andmed kogume ja mida me nende andmetega pihta hakkame. Ja nüüd üks näide on siis selline, et 9. klassi poisid pidid minema siis jäähalli uisutama ja kehalise kasvatuse õpetaja küsis iga poisi käest, et mis on tema jala number, et lihtsalt, et siis jäähallis juba ette teatada, et mis number uiske siis tarvis läheb. Nüüd vaadake, kui kehalise kasvatuse õpetaja teeks aga niiviisi, et ta liidaks kõik need arvud kokku, jala numbrid. Suurused liidaks kokku ning jagaks siis poist arvuga, näete palju need poiss on, vaatame 2, 4, 6, 8, 10, 13 poissi. Nende arvude liitmisel me saame tulemuseks arvu 540 ja kui me nüüd selle 540 väga rõõmsalt jagame 13-ga, siis me saame tulemuseks 41,54. Ja kui teha nüüd selline järeldus, et näete, tellime siis sellise keskmisele numbrile vastavaid uiske, ehk siis 42 number uiske, vaadake, siis tekib selline paha lugu, et need kaks poissi, kelle jala number on natukene 42 väiksem, nemad saavad oma uisud kätte. No ehk ka see 40 numbriga poiss. Teistega on juba asi väga kahtlane, näete, kolm jääb kindlasti siit ilmuiskudeta ja ega siis teistega on täpselt sama lugu, et siin 42 number oli näete veel, ja neid on veel siin isegi nii, et neli poissi juba. No näete, et päris suur hulk poiss oleks oma uisud ikkagi kätte saanud, aga vaadake, loeme siis need üle nüüd, kes jäävad siis ilmuiskudeta. Üks poiss jääb ilma, teine ilma, kolmas, neljas jääb ilma, no tema jääb päris kindlasti ilma, nii et viies, kuues. Kui me nüüd 41 võtame ka veel sisse, näete, siis kuus poissi 13 jääb siit kindlasti uiskudest ilma. Nii et vaat selliste arvutuste tegemine on väga ohtlik ja pealekauba mõtetu, nii et kui me võtame jala numbri ja jala numbrid sinna võtsime ja liitsime kokku, jagasime siis inimest arvuga, siis ju võiks ka saapatootja teha sellise järelduse näiteks, et kõige rohkem on tarvis siis toota 41 või 42 number saapaid ja teisi nagu eriti vaja ei lähegi. Nii et
see analüüs, missuguseid saapaid, kui palju siis vaja läheb, on märksa keerulisem ja see andmete rida, mille põhjal üldse võiks siis järeldusi teha, peab olema siis hoopis pikem. Aga näete, nii et vaatame veel kord siis üle. Meie peame oskama siis andmete põhjal, arvandmete põhjal siis näete kirja panna variatsiooni rida. Ja peame suutma määrata, kui palju liikmeid on selles variatsiooni reas. Me peame leidma keskmist väärtust. Ja selle keskmise all mõeldakse siis aritmeetilist keskmist praegu. Me peame oskama leida moodi ja me peame oskama leida mediaani. Ja kui me neid asju juba oskame, siis me saame järgmist ülesannetega edasi tegutseda. Selles ülesandes on meie kangelaseks Juku, kelle neljanda veerandi matemaatika hinded on siin toodud. Nii et näete, neljanda veerandi algus on tal läinud päris sandisti, siis on ilmselt rakendatud hirmutamise kolmandat asset tema peal ja näete, edasi läheb asi juba lausa väga hästi. Küsitakse aritmeetilist keskmist, hinnetel moodi, mediaani, ning koostame siis variatsiooni rea ja sagedustabeli. Loomulikult me alustame variatsiooni reaga. Nii et kõigepealt näete, kirjutame siis nüüd need hinded siin kõik siis kasvavas järjekorras. Nii et näete, nad on praegu esialgu meil läbi segi. Nii et paneme hinded kirja siis kasvavas järjekorras. Ühtesid on kolm tükki. Nii et üks, üks ja üks. Kahtesid on üks. Nüüd loeme kolmed kokku. Kolmedega ta ka eriti suur sõber ei ole, nii et kolmesid on tal üks. Neljadega on, näete, neljasid on tal kaks tükki. Ja tal on ka kaks viit. Nüüd on meil siis variatsioonirida koostatud. Ja kui me sellised asju teeme, et variatsioonirida paneme kirja, siis pärast seda on mõistlik üle kontrollida, kas meil on täpselt siin sama palju liikmeid kui oli esialgu. Et kui arve on palju, siis võib kogemata mõni arvudest jääda nii-öelda kahe silma vahele. Meil on vaatan, palju meil siin arve on. 2, 4, 6, näete meil 9 tükki siin arve. Ja siin 1, 2, 3, 4, 5, 6, ka 9. Nii et näete, kõik klapib. Arve oli meil vähe, nii et me midagi kahe silma vahele jätnud. Nüüd vaatame siis edasi. Me saame leida siis aritmeetilise keskmise ja aritmeetilise keskmise leidmiseks loomulikult me teeme siis niivisi, et liidame need kõik Juku hinded kokku ja arvutame siis keskmise väärtuse, nii et näete. Kui me nüüd Juku hinded siin kokku liidame, te saate seda vabalt siin peas teha. Ja ega siin midagi väga keerulist ei ole, näete, siit tuleb ju 3, 3 ja 2 on 5, 3 juurde 8, 8 ja 8 on juba 16 ja 10 juurde 26. Nii et 26 tuleb siis järelikult 9, aga meil jagada. Ja kui me selle jagamise tehti nüüd ära teeme, siis jätame seekord siis kaks kohta peale koma, ehk võtame siis sajandiku täpsusega, nii et 2,89. Kolme veel kokku ei tule, aga kui Jukul on, näete, trend on selline, et lõpus on 4-5, siis mõned viied võivad juurde ja keskmine ületab juba siis kolme. Aga seda peab veid ilmselt veel ootama. Nii et näete, aritmeetiline keskmine leitud. Missugune on Juku hinnete mood? Juku hinnete mood, näete, on üks. Kahju küll. Aga ühtesid on kõige rohkem, nii et näed, mood on üks. Milline on nüüd Juku hinnete mediaan? Siia me kirjutasime nüüd moodiks kolme, aga see kolm on vale, näete. Loomulikult me kirjutame ühe, nii et kui ka eksami töös peab tegema parandusi, siis seda teeme. Milles see kolm tuli? Kolm tuli sellest, et neid hinded oli tal kolm tükki ja võt niimoodi eksami töös võite ka kogemata kirjutada siis valesti. Nii et näete, see viga on väga selline õpetlik.
Mediaan on keskmine arv selles variatsiooni reas. Näete, keskmine arv paikneb selles reas hetkel viiendal kohal. Vasakule poole jääb neli arvu ja temast paremale ka neli. Nii et näete, mediaaniks on siis kolm. Ja see on loomulikult praegusel juhul ka õige. Me oleme leidnud aritmeetilise keskmise, me oleme leidnud moodi, mood on siis üks, kõige sagedamini esineb hinne üldse, ja mediaan on näete kolm. Mediaani saab võtta ainult variatsiooni rea järgi. Ei tohi võtta siis seda rida, kus on hinded alles korrastamata, ja näete, kui me võtaksime viiendal kohal oleva arvu siit, 1, 2, 3, 4, 5, me saaks arvu 2 ja see 2 on loomulikult siis vale. Et tegelikult on mediaaniks 3. Nüüd sagedustabel. Sagedustabel on selline tabel, kuhu pannakse siis kirja kõik need suurused, mis meil esinevad. Ja märgitakse üles ka mitu korda see suurus siis esineb. Noh, näiteks kui meil alguses oli üks näide teksti kohta, et me loeme mitu korda mingi loenda mõigemini, mitu korda mingi täht esineb, siis meil ei ole mõtet hakata tegema variatsiooni rida, saab aru, et siis me peame kirjutama täpselt sama pika teksti, kui enne oli. Et sel juhul loomulikult tehakse siis niiviisi, tehakse tabel ja meie teeme ka nüüd tabeli, näete. Ja tabelisse me märgime siis niimoodi. Kirjutame siis hinne ja siia kirjutame siis arv. Või selle arvu asemel kirjutame siis sagedus. Ja loomulikult siis eksami töös näiteks, kui vaja teha, siis te joonite ka veel ära siit, tõmbate joonet, me ei praegu jooni siin ei tõmba. Ja tavaliselt me alustame siis kõige madalamast hindest, nii et hinne 1, hinne 2, hinne 3, hinne 4 ja hinne 5. Ja märgime nüüd üles siis mitu korda hinne 1 esines. Hinne 1 esines 3 korda, järelikult siia kirjutame 3. Hinne 2 esines 1 korra. Hinne 3 täpselt samamoodi 1 kord. Hinne 4 2 korda. Ja hinne 5 2 korda. Milleks on see tabel hea, siis sagedustabel? Vaadake, kui meil on vaja nüüd leida keskmist hinnet, siis me ei tee enam niiviisi, nagu me siin alguses tegime, et käime mööda seda variatsiooni rida ja muudkui ka liidame. Näete, kui me tahame nüüd keskmist väärtust teada saada, siis me loomulikult kõigepealt liidame kokku mitu korda mingi arv siis või hinne esines. Näete, ja kokku liites 3, 4, 5, 5 ja 4 on kokku 9. Me saame siis näete siia 9, tähendab, et 9 hinnet on. Ja kuna hinne 1 esines 3 korda, siis ühtede summa on meil 3, kahtede summa on 2, kolmede summa on 3, neljade summa tuleb ju 8, sellepärast, et hinnet 4 on 2 tükki, kokku on 8 ja siit tuleb 10. Ja liites need arvud, näete, me peame liitma ainult 5 arvu sel juhul. Ja loomulikult me saame siis tulemuseks jällegi siis 26. Nii et näete, mida me siin siis tegime. Variatsiooni rea panime kirja, leidsime keskmise hinde, leidsime moodi. Ja moodi leidmisel tegime, näete, ühe näpu vea veel, aga õigel ajal suutsime ära parandada. Ja kui teie eksamil niimoodi teete, siis on kõik väga hästi. Tähendab seda, et mitte vigu ei tee, aga märkate õigel ajal ja parandate ära ning panime kirja mediaani. Ja sellega on meie see ülesanne selleks korraks lõppenud.